Merci, Här President, a merci och dem Deputéierten Dan Biancalana fir dës Interpellatioun. Jo, ee vun de 6 Punkten, déi ugeschwat gi sinn, betrëfft d'Preventioun. Bei der Preventioun, do muss een ënnerscheeden tëschent Primärpreventioun, wou een am Fong eppes ka maachen, éiert de Problem do ass, an der Sekundarpreventioun, dat heescht, wann ee feststellt, datt ee schonn e Kribbelen huet an d'Spillsucht sech eigentlech installéiert huet. An dat ass sou mat alle Suchtkrankheeten. Dat heescht, et mierkt een eigentlech net, datt een d'Suchtkrankheet huet, primär, et mierkt ee se secondaire. An da musse mer agéieren, wann et sech bis installéiert huet. Wann et sech da bis installéiert huet, ass och schonn hei ugedeit, hu mer verschidden ASBLen, déi do aktiv sinn, notamment den ZEV, den Zentrum fir Expertise am Suchtverhalen. Mir hunn eng Konventioun mat deenen, d'Educatioun huet eng Konventioun mat deenen a mir sinn an enkem Kontakt mat hinnen. Si hu festgestallt, respektiv hunn eis Zuele geliwwert, datt hir Zuele vu Consultatiounsstonne sech bal verdräifacht hunn vun 2020 bis 2024. An am Joer 2024 ware ronn 100 Leit bei hinne virstelleg ginn. Dovunner majoritär, extrem majoritär Männer. Si hunn 59 Stonne Familljemembere gesinn a ronn 1.000 Stonnen d'Leit selwer gesinn. Déi Moossnamen, déi si maachen, sinn, fir esou fréi wéi méiglech z'intervenéieren. Dat heescht, Famillen, déi feststellen, datt een an der Famill eventuell e Suchtverhalen a puncto Spillsucht huet, kënne sech mellen an da ginn d'Leit esou fréi wéi méiglech encadréiert. D'Leit selwer kënne sech mellen. Dir kënnt hire Site besichen. Si hu Selbstevaluatiounsbéi op hirem Site. A wéi gesot, si se ëmmer mat eis a Verhandelen, fir eben hir Ressourcë eropgesat ze kréien. Op hir Ressourcen ugeschwat, 2020 haten se e Budget vun 220.000 Euro an elo am Joer 2025 haten se e Budget vu 560.000 Euro, also och bal eng Verdräifachung. Dat heescht, mir gi mat hinnen zesumme virun A passen eis hire Besoinen un. Reegelméissegen Austausch ass e Schlëssel hei, fir ze gesinn, wat geschitt. Mir wäerten awer och, sou wéi an der Educatioun schonn, probéieren, déi medial Spiller mat an de Scope ze kréien. An de Schoule gëtt jo probéiert, d'Utilisatioun vum Handy ze reduzéieren, d'Utilisatioun vu soziale Medien ze reduzéieren. An och hei hu si eis Statistike geliwwert am Kader vun hire Consultatiounen. Eng Mediensucht, Spillsucht, eng Medienaddictioun hu se och festgestallt, gi se vun 150 Stonnen op bal 500 Stonnen vun 2020 bis 2024. D'Zuele vun 2026 kucke mer nom Budget. De Budget vum Staat ass jo nach net gestëmmt. Dat heescht, mir wäerten och do probéieren, hir Ressourcë eropzesetzen. A fir de Rescht si mer mat hinnen a Kontakt a suivéieren dee Problem ganz genau. Merci.